Tân ar y Comin, Llew Jones. Pennod 14. Bu farw Duncan Muir fel y byddai wedi dymuno, mewn tŷ. Daeth y diwedd ar y dydd olaf o Chwefror 1932, ac roedd yr hen edith lyfel at him wrth ymyl ei wely pan dynodd ei anadeil olaf. Mae'n wir nad yn ei dŷ ei hun y bu e farw, ond yn hi cefnder iddo, a oedd wedi cymryd tregaredd arno yn ei gystydd olaf. Roedd yr hen edith wedi colli golwg ar Duncan ys wythnosau, ond y bore hwnnw roedd hogyn bach wedi dod â neges i'r garafan yn dweud wrthi am frysio os oedd am weld ei gŵr yn fyw. Roedd hi a Tim wedi mynd gyda'r hogyn yn ddiamdroi. Cawsant y meddwyn mawr yn gorwedd mewn stafell fechan fyglyd a'r fatres bawlyd. Roedd e'n anadlu'n drwm, ac roedd gryd afiach ar ei wyneb garw. Dywedodd y cefnder fod y claf wedi gofyn am edith y bore hwnnw. Dyna pam meddef roedd e wedi gyrru'r hogyn ar frys. Edrychodd Tim ar wyneb ei fodryb. Roedd hanner gwên fach yn chwarae o gwmpas ei gwefusau, a gwyddai beth oedd yn mynd trwy ei meddwl y funud honno. Roedd e wedi treulio rhan fawr o'i oes yn ceisio rhedeg oddi wrthi, ond wedi dod nôl bob tro, a hyd yn oed ar y tro olaf oll, ac ynte ar ei wely ange, roedd e wedi gofyn amdani. Ond beth bynnag oedd gan Duncan y teiliwr i ddweud wrth edith lyfel y sipsi yn y diwedd, ni chafodd gyfle i'w ddweud. Yn ystod yr awr neu fwy y buont gydag ef yn yr ystafell, nid agorodd ei lyged unwaith. A barnau Tim, nad oedd e wedi gweld llawer o bobl yn marw, fod Duncan wedi mynd yn rhy bell oddi wrthynt at amser i allu dweud dim wrthynt mwy. Yna, gydag un o chenaid fawr, fe beidiodd yr anadlu trwm, a bu distawrwydd llethol yn yr ystafell. Distawrwydd marwolaeth ydoedd. Gwelodd Tim y cefnder yn rhoi dwylo Duncan ymhleth ar ei frest. Ni ddwedodd neb yr un gair. Edrychodd ar ei fodryb. Roedd ei gwefus isaf yn crynu fel deilen, a rhedai'r dagren gyflym lawr ei bwcher rychiog. Ond roedd pawb a phopeth mor ddistaw. Unwaith eto edrychodd Tim ar y corff ar y matres. Erbyn hyn, roedd wyneb Duncan wedi mynd yn welw fel clai ac wedi dieithrio yn rhyfedd iawn. Ond y dwylo adynodd ei sylw'n bennaf. Doedd Tim eriod o'r blaen wedi sylwi ar ddwylo Duncan. Dwylo delicet fel dwylo merch bron, a'r bysedd yn fain ac yn llyfn. Dwylo'r crefftwr medrus, dwylo'r teiliwr. Am foment, anghofio Tim am y meddwyn ar dyn creulon oedd wedi gwneud bywyd ei fodryb yn uffer yn lawer gwaith, a chofio'r bysedd yma'n gwynio tu allan i'r garafan ar y Comin yr hos flynyddoedd yn ôl. A Duncan yn gwynio gŵn priodas i ferch yr hen Gideon Lee, a rhyfeddu wedyn wrth weld mor hardd oedd y ferch ifanc yn ei gŵn newydd. Cofio hefyd fel oedd yr hen edith yn ymfalchio wrth glywed y Sipsiwn yn canmol crefft y teiliwr a oedd y nŵr mor anfoddhaol iddi. Ond bellach, dyma ddwylo'r crefftwr yn llonydd am byth ar ei fynwes. A gwyddai Tim na chai weld byth mwy yn nodwydd loiw rhwng y bysedd hyn yn dawnsio fel peth byw wrth pwytho ar Comin yr hos nac un comin arall chwaith. Yn sydyn, roedd e eisiau mynd allan o'r stafell distaw fyglyd honno. Teimlai fod yn rhaid iddo gael anadlu dipyn o awyr iach y stryd ar unwaith, neu byddai'n cyfogi. Roedd hi'n oer iawn y tu allan yn y stryd, ond roedd hi'n well yno nag yn y tŷ lle roedd Duncan yn gorwedd. Beth oedd yn mynd i ddigwydd nawr? Gwyddai yn ei galon y byddai'r hen wraig am droi nôl i Gymru bellach, oherwydd ni fyddai Llew disgwyl Duncan yn ôl o unlle mwy. Ond fe aeth wythnos heibio cyn i Tim a'i fodryb gychwyn yn ôl am Gymru. Fe fi'n rhaid aros i'r angladd wrth gwrs, ac yna fe fi edith yn ceisio dod o hyd i unrhyw beth oedd ar ôl Duncan. Roedd e wedi gwerthu'r tir oedd e wedi etifeddu ar ôl marwolaeth ei frawd ers blwyddyn ei ragor, ond roedd e wedi bod yn byw mor ofer ac mor heilfawr yn ystod y misoedd cyn ei farw, fel nad oedd hyd y gallai edith ar ganfod, ond rhyw 5 punt yn aros, ac fe aeth y rhan fwyaf o'r heini dal i costau'r angladd. Esteddai Tim ac Edith yn y garafan ar ôl dychwelyd o'r angladd. Roedd yr hen wraig wedi tanio ei ffibell glai ac yn awr roedd hi'n smocio'n fyfyrgar a'i llygad ar simneau tai Glasgow fan draw.
nad oedd yn ddim byd erbyn hyn ond y cysgodion yn yr hanner gwyll. Fe awn ni bore fori, Tim, meddai o'r diwedd. Pa sawl gwaith yr oedd Tim wedi dyheu ei chlywed yn dweud y geiriau yna. A pha sawl gwaith roedd e wedi penderfynu mynd ar ei drad ei hun, heb yr hen wraig na'r Duncan melltigedig. Ond pob tro roedd e wedi aros gyda hi. Rywfodd, fe gredai na allai wneud hebddo bellach. Roedd hi wedi mynd i ddibynnu'n fwy arno, fel yr air misoedd heibio, a dim sôn fod Duncan yn fodlon dychwelyd i Gymru gyda nhw. Yn ystod y misoedd meithion roedd Tim wedi tyfu'n llanc ifanc lluniaidd. Roedd ganddo wallt di gloiw a chyrliog fel ei fam yn ôl ei fodryb, a dau lygad glas siarp. Tranoeth i farw Duncan Muir, roedd e wedi cael ei ben-blwydd yn 15 oed, nad oedd e wedi dathlu'r achlysur o gwbl chwaith. Yn wir, ond i bai fod yr hen wraig wedi ei atgoffa iddo gael ei eni ar y cyntaf o Fawrth, ni fyse wedi meddwl dim am y peth. Roedd e wedi gwneud rhai ffrindiau ymysg y Sipsiwn eraill a oedd yn byw ar y Comin y tu allan i'r ddinas, ond rhai garw oedden nhw, yn hoff iawn o ymladd ymysg ei gilydd. Ac nad oedd arno ofn un copa ohonynt, eto i gyd, ni welai Tim unrhyw reswm dros yr holl gweryla. Nid oedd Sipsiwn Sir Benfro cynrwg o dipyn, meddyliodd. Roedd e ddim wedi sylwi chwaith fod rhai o ferched ifanc y Sipsiwn yn talu tipyn o sylw iddo fe, ac yn gwenu a thaflu llygad ireidus arno pan fydden ei pasio ar y Comin. Roedd rhai ohonyn nhw'n ferched hardd iawn hefyd. Ond pan fyddai Tim yn meddwl am hardd, fe gofiai bob amser am Mrs. Ifans Dolnant a'i merch olau. Roedd yr rheini yn hardd mewn ffordd wahanol i Sipsiwn. Rhai pryd tywyll oedd y merched Sipsiwn a'i crwyn o liw rhysgl pren ceirios bron yn ddieithriad. Byddai'n cael ei lygad weithiau ac yn gweld eto Mary Ifans a'i chroen llyfn, difrycheen, a'i merch oedd yr un ffunud â hi, ond bod ei gwallt golau wedi ei blethu a gwallt ei mam wedi glymu'n fwlyn tin tu ôl i'w ffen. Lawer gwaith roedd e wedi meddwl am yr hen gaseg ar ebol. Roedd e wedi hiraethu llawer am yr hen gaseg, oherwydd roedd hi'n rhan o'i blentyndod. Doedd e eriod wedi bwriadu bod i ffwrdd oddi wrthi am gymaint o amser. Ond roedd amgylchiadau wedi bod yn drech na gef. Roedd ei hen fodryb wedi mynnu aros yn Glasgow i fod yn agos at Duncan, ac roedd yntau Tim wedi aros gyda hi, ddefygwth ymadael ar ei liwt ei hun lawer gwaith. Ond yn awr, dyma'r hen wraig wedi dweud y geiriau. Fe awn ni bore fori, Tim. Fe deimlai falch dros ben. Fe groesodd y garafan y ffin i Gymru ym Mhentre bach y Waun, a hynny ar y dydd Sul olaf ym mis Ebrill. Roedden nhw wedi bod yn agos i 2 fis ar y daith bell o'r Alban, ond yn ill y Sipsiwn, doedden nhw ddim wedi brysio. Does dim bris ar Sipsiwn i gyrraedd unrhyw fan neilltuol erbyn amser arbennig. Arferai'r hen Gideon Lee ddweud, gadwch iddyn nhw frysio, daw'r sipsi yn ei amser ei hun. Gwyddai Tim mai pobl tai oedden nhw. Fore tranoeth, fe ail gychwynodd Edith Lyfel a Tim siarad Cymraeg a phobl wrth fynd o gwmpas a gwerthu pegiau a besgedi. Roedd y nos lun honno yn noswyl Calan Mai, ac felly noson bwysig iawn gan y Sipsiwn. Plethodd yr hen wraig anghennau oedd ail gwyrdd uwch ben drws y garafan i groesawu'r haf. Hefyd, hongianodd god fechan wrth dôr garafan. Fe geisiodd Tim gofio beth oedd yn y god honno, ond ni allai. Beth bynnag doedd ganddo fawr o ddiddordeb yn y peth. Doedd e ddim yn credu, fel yr hen wraig, fod yr hen ddiwiau gynt yn cael ei bodloni wrth fynd trwy'r holl rigmarol yma'r noswyl Calan Mai. Safai'r garafan ar Gomin Llydan yn ymyl tre Rhuthun, ac roedd un garafan arall yn o'r noson honno hefyd. Roedd teulu o 4 yn honno, tad a mam a mab a merch. Yn gynharach yn y prynawn, roedd yr hen Edith Muir wedi prynu iar ganddyn nhw, ac ar ôl dadlau am yn agos i awr ynglyn â'r pris, Saeson oedd y Sipsiwn hyn, a doedden nhw ddim yn rhai cyfeillgar iawn chwaith. Ond roedd yr iar yn awr yn y crwchan yn berwyn braf, ac roedd arogl hyfryd iawn yn dringo i'r awyr. Llosgau'r tân o dan y crwchan yn goch, a gofalai Tim fod brigau sychion yn barod bob tro y byddai'n dechrau pylu. Pam oedd chi'n prynu'r iar gyda rheina te, Aunty Edith, gofynodd Tim. Os gyda chi ddigon o arian te? Mae'n noswyl Calan Mai, Tim, a nynne ar yn ffordd adre i Sir Benfro. Roedd yn rhaid i ni ddathlu rwsut. Ond wedi dweud hyn, roedd yr hen wraig wedi mynd yn ddistaw, a gallai Tim weld deigrin gloiw yn ei llygad hen wrth olau'r tân. Ydy hi'n ddrwg iawn ar ôl Duncan, Aunty Edith, gofynodd Tim yn herciog.
Sgwydodd yr hen wraig I phen. Hen sgotyn hanner call oedd e Tim, hen feddwyn. Rwy'n gwybod erbyn hyn na ddylwn ni eriod wedi briodi fe. Am I fod yn feddwyn? Na, mae yna ddigon o feddwon ymysg ein bobl ni Tim. Na, nid hynny. Ond am mae un o bobl tai o Duncan. Iddo wneud I orau droi'n sipsi yn y blynyddoedd cynnar. Chwarae teg I Duncan cofia. Fe ofynodd I fi lawer gwaith setlo lawr gydag e. Roedd e am Gymru tîm yn rhyw bentre bach ac agor busnes fel teiliwr, ond allwn ni ddim meddwl. Falle pe bawn ni wedi trio bryd hynny. Y byddai pethau wedi troi mas yn wahanol. Ond fe ges I ngeni mewn carafan. Ro'n ni'n meddwl byddwn ni'n torri'n halon pe bawn ni'n gorfod gadael ar hen fywyd. Dwi ddim mor siŵr erbyn hyn. Fe ddrysys I fywyd Duncan, ac fe ddrysodd e mywyd unne. Ddweda I ddim cofia na fi oedd na gyfnodau hapus. Hapus iawn hefyd. Yn enwedig pan fydde Duncan yn dod nôl yn sydyn a llond I bocedi o arian. Rhyw fod neu gilydd, roedd e'n llwyddo I ddod o hyd i'r garafan ein bod ni wedi symud o hyd, ac am wythnosau wedyn fe fydden ni'n hapus gyda'n gilydd. Y bydde fe'n feddw mawr am fwy o'r amser. Unwaith, fe dywes i'r garafan I mynd I fyw gydag e. Ro'n ni wedi pallu mynd I fyw mewn tŷ, ond roedd wedi gwneud tent mewn ca tu allan I bentre, lle roedd e wedi cael gwaith teilwriad dros dro. Ond fi'r fenter ddim yn llwyddiant. Roedden ni'n parod iawn I gael anwyd, a doedd cysgu mewn tent ddim yn help o gwbl. Llithrodd llais cwynfanllid yr hen wraig i'r distawrwydd. Daliai Tim I edrych ar ei wyneb yng ngolau'r tân. Gwelodd hi'n codi ei phen am ein tipyn ac yn edrych arno. Rwy ti wedi bod yn dda I fi, Tim, meddai, a fyddai ddim yn anghofio. Ar ôl yn ni ddi, fe fydd y garafan a phopeth sydd gen I yn troi I ti, cofia. Wyt ti'n falch yn bod ni ar y ffordd nôl? Ydw. Ie. Sir Benfro, Sir Gyfyrddin, Sir Aberteifi. Dyna'n cilch ni ers llawer iawn o flynyddoedd bellach. Rwy'n yn teimlo fel tawn ni'n mynd adre hefyd, Tim. Charwn ni ddim marw lan tua Glasgow ffordd na. Bydwch chi sôn am farw am flynyddau to, Aunty Edith. Sgwydodd yr hen wraig I phen. Fe fydde di mynd i'r ffarm na dôl nant I mofyn yr hen gaseg ar ebol? Gofynnodd gan newid ymadrodd yn sydyn. Nid atebodd am funud. Wel, byddi di? Bydda. Tybed a yw'r hen gaseg yn fyw o hyd. Roedd hi'n hen iawn. Un da oedd Alf dydyd ci am geffil. Roedd gydag e lyged I nabod cel da o bell. Roedd ganddo fe feddwl uchel o'r hen gaseg. Wyt ti'n meddwl bydd y bobl ma sy'n byw yn ôl nant yn debyg o geisio dweud maen nhw sy'n bia'r gaseg ar ebol erbyn hyn? Cofia di am amser wedi mynd heibio. Fi sydd piano, meddai Tim. Ond rwy ti wedi bod I ffwrdd mor hir, yn gyfalle bod nhw wedi gwerthu nhw. Chai nhw ddim byd am y gaseg, roedd hi'n rhy hen. Ond am yr ebol, gadawodd y frawddeg ar ei hanner. Yn sydyn, roedd arno frys cyrraedd Sir Benfro ar darn tir Comin hwnnw yn ymyl yr afon, lle roedd ei datcu wedi marw, a'r ebol wedi cael ei eni.